parmoluan darasi todo turku manang sia huplomo di rohan terpandang dope boy mulat sutai rumun rohaki di bulan Desember yang ternyata taonoki dari perjalanan sugari poinya sobat lali habada terbaik baju bang sudah mengkai lagi yang sudah disohoti mahape di dokter tahe martiki do sudah di parmoluan darasi todo turku manang sia huplomo di rohan darasi